Omushoro kwongyezaho mobile money kwongyeza ahu baabaire batarikutakisinga nka wave is it wave pay abarikukozesa applications kusindika esente. Kyonka ahabw'okugira ngu tibaine amasimu agu barikukozesa telecom companies ezaabo nibakozesa MTN, Airtel and others. Ekyo nikimanyisa ngu nibateekwa kuba nibatakisinga abantu emirundi egi ebiri. Aho waaza kwihayo esente, withdraw, nibakuchaginga. Waliwo emiwaatwa emirala gy'osobola okuggyamu, waliwo amakubo amalala g'osobola okuggyamu ezo ssente ze tuli mu kunoonya. Tosobola kutandika kuba ng'onoonya bbiriyoni bira ate ng'omuntu omu waakamala omuwa bbiriyoni bitaano. Ne tugamba n'ekirala, waliwo essaawa eno gy'olaba nga mu bajeti yennyini mulimu ssente za mikolo, mulimu ssente ez'okuwaayoko ku bantu, mulimu ne ssente ng'olaba nti zino zo bwe tuzikwata nga emabegako tulina be twasonyiwa nga ziwera trillioni ngewera trillioni emu mu biliyoni bina 1.4 trillion fe tugamba ezo sente zetuba tuwa abalala zetusonyiwa abalala leka zetuba twongera okunyweza zibe nga ziyambako okubanga munauganda omuntu omunaku ate bambi ye omusolo tegweyongera nnyo agabajungu gabaire tibakubaha esente Hati bakwetaaga kukamura omuntu wa hansi bo batunge esente baikale n'obusobozi. Nikyo bakaroho. Hati omuntu I think gavumenti eyeraliikiriire nti obu baraaba batongeire kukamura abantu kuraba omu misoro tibagenda kusobora. Bagira n'okulemwa kusasura emisaara. Baitu kandi ekizibu kikubaire kubanza kurora nka gavumenti kweteera mu kifuba yo yonka kwetereeza. Biri nka bitakurubata kurungi. Egavumenti twine enkooto, obusuma buri bwingi. Twihiremu ebyo tuta tutakagenzere kuroreera twongeize tuta misoro habwokuba na bwire bunu abantu bakukora bizinesi abaingi bizinesi zikubalema zikinga habw'emisoro ehinguraine n'abantu tibakusobora kugura. ebintu ebi. Nahabweki gavumenti yakubaire nerora yo eyechekingire eta munda omu mikoore yaye kuhindura ensiisa yesente, enkozesa yesente. Gavumenti ekendeire eta okutwara sente nyingi kandi otaireho nobusuma obuhinguraine. Tweheyo Ronald ahabwa GNTV aha Parliament. Webare munonga Tweheyo Ronald ahabw'amahurire ago. Beitu kandi twagumizamu enshonga z'okwongyera emishoro y'ebintu bitari bimwe na bimwe nka parafiini, za peteroli na diizoro. Enshonga egi yaagambisa abany'eishengyero ebicwenta amabeere. Baarugayo baagira ngu ebintu nk'ebi tibishemereire kuba nibyongyezibwa omushoro gwabyo nangwa otaireho n'ebindi bintu ebi abantu ba buriijo barikukozesa ngu ahabw'okugira ngu abantu ba buriijo nibaturuntuzibwa munonga ahabw'emishoro egi. Barugayo beitu baagira ngu ebintu nk'ebyo tibiine kwongyezibwa ahabw'okuba nibiba nibihutaaza abantu munonga babura kuruga omu idaara kuza omu rindi aha bikwatiraine n'entunguuka. Amafuta gegatambuza ekonomi, gatambuza ebyenfuna by'eggwanga. Bwegongezebwa ebyenfuna bikosebwa okuva ku mulimi atandikibwako okutuuka ku musuubuzi asinga obugagga mu nsi. Kakati singa ng'eggwanga ekyo tukibuusa amaaso tuba tugenda mu kabiga kenyininyini. Palamenti olwaleero eyisizza eyongeza amafuta omusolo ku mafuta naye kyabulabe nnyo era nga ababaka ba palamenti nava okudda oluvuganya gavumenti gisimbidde enkuuli naye olwokuba nti bannaffe batusinza enamba bava mu kibiina ekyendaale bakiyise kino kitujjukiza nze nga shadow minister wa energy and mineral development ne komiti gyentulako ya natural resources and environment baatuwa okutunuulira etteeka Petroleum Supply Amendment Act eyayisibwa mwezi gw'okumi n'ogumu omwaka oguwedde, palamenti n'egiyisa, pulezidenti n'aliteekako omukono era lifuuka etteeka lya palamenti. Eryo nga liraga bulungi nnyo nga liwa ba musigansimbi omu owa Vitol obuyinza atunuulire. abeere nga yayingiza amafuta mu ggwanga yekka. Newankubadde ffe nga abali ku luvuganya twawandika minority report yaffe nga tukiwakanya, twagala bannansi basigale nga bwe bali babeere nga bebayingiza amafuta. Naye bw'ogoberera ebyo ebyayisibwa, emiramwa gy'etteeka eryo gyali nti kukendeeza bbeeyi ku mafuta. Ekyokubiri kwe kubeera nti amafuta gabeera mangi mu ggwanga waleme okubeerawo ebbula. Kakati bw'obanga emiramwa emikulu egyatunuulirwa ku tteeka eryo kukusa bbeeyi ya nsente ku mafuta ebbeeyi ekke, ate essaawa zino ng'oyongerako musolo, kiba kitegeeza tubanga abatajjukira kiki twakola nga palamenti oba nga eggwanga. Kwongezaho mobile money, kwongyeza abu babaire batakutakisinga nka wave is it wave page eh? abarikukozesa applications kusindika esente kyonka okugira ngu tibiine amasimu agu barikukozesa telecom companies ezaabo nibakozesa MTN, Airtel ne others. Ekyo nikimanyisa ngu nibateekwa kuba nibatakisinga abantu emirundi egi ebiri. Omusolo tegweyongera nnyo. Aga abajungu gabaire tibakubaha esente hati bakwetaaga kukamura omuntu wa hansi bo batunge esente baikale n'obusobozi nikyo bakaloba hati omuntu I think government eyeraliikiriire nti obubaraba batongeire kukamura abantu kuraba mu misoro tibagenda kusobora bagira nokulemwa kusasura emisaara baitu hati ekizibu kikubaire kubanza kurora nka government kwetera mu kifuba yo yonka kwetereeza biri nka bitakurubata kurungi egavumenti twine enkooto Obusuma buri bwingi. Twihiremu ebyo tuta tutakagenzere kuroleera twongeize tuta misoro habwokuba na bwire bunu abantu bakora bizinesi abaingi bizinesi zikubalema zikinga habw'emisoro ehinguraine n'abantu tibakusobora kugura ebintu ebi. Nahabweki gavumenti yakubaire nerora yo eyecekingire eta munda omu nkore yaye kuhindura ensiisa yesente, enkozesa yesente. Gavumenti ekendeire eta okutwara sente nyingi kandi otaireho nobusuma obuhinguraine. Tweheyo Ronald ahabwa GNTV aha Parliament. Wewe munonga Tweheyo Ronald ahabw'amakuru ago. Beitu kandi erizooba ryaba eizooba rya kana ery'ekiteerane kya Light Up Ankole for Jesus aho omu kishaayi Boma. Ebintu byona byagyenda kurungi munonga. Erizooba kandi haaba hariho omwami narishi omushaija owa Pastor Patience Museveni Rwabwogo yarugayo yagambira abantu boona kandi yabehanangiriza kubaasa kugumizamu nibakwatanisa kukira munonga okukwatanisiza omu nyikiriza zitari zimwe na zimwe narishi eki wakubaasa kweta amadiini. Yashemerererwa abo boona abakwataniise hamwe omu madiini omu nganda ezitari zimwe na zimwe okwegaita bakeerundanira ahari Booma okuheereza Mukama ekitiinisa kubaasa kugaruka kureeta revival omuri Nkore. Yaasiima abo boona abakwataniise hamwe okureetera revival egi yaabaho. Audrey Rwabwogo. Abateisa bakatyamukira eiziina rya Mukama. But to those who repent and come back to the Ruhanga name of naaza the kuba Lord, obusinguzi bwanyu. God is going to be your victory. Gambira mugyenzi waawe oti Yesu naaza kuba obusinguzi Tell your bwanyu. neighbor and say, God is going to be your victor. Niinyenda ngu tusiime Ruhanga munonga. So I want us to thank the Lord so much. Tuteerere Ruhanga omu ngaro. And we give the Lord a mighty hand clap of praise. Tutateerera Paseid omu ngaro. Let's not clap for Pasein. Tutateerera Rwakibikindi omu ngaro, kwonka Let's tuteerere not engaro Ruhanga. Let's not clap for any other person but the Lord. Ahabw'okuba hatari ebi mwanuhurira nibagamba, manya bakore n'abantu barungi munonga abo, kwonka hatari Ruhanga, titwakubaire turi aha. Because if it was not God, all this that you've been hearing people talking about the Kole, if it wasn't him, we wouldn't be here. N'eihanga ryaitu tiryakubaire rihikire ahu Ruhanga atuhikize hati. And our nation would not be here where the Lord has made us rich. Ekindi niinyenda ngu tusiime. And another thing I want us to thank. Tusiime abeebembezi ababuurizi b'engiri n'abeebembezi b'ediini, abantu baitu boona ba Ruhanga abakwataniise omu mukono gumwe kuhikiiriza omukoro ogu. To thank the preachers of the gospel, all the religious leaders, and everyone that came to unite with us to make sure that this occasion comes to pass. Niinyenda kusiima Bishop Ahimbisibwe. I want to thank Bishop Ahimbisibwe. Okwebembera bagyenzi be bakamutamu amaani n'ekitiinisa akareeba ngu yaatwebembera aha mukoro ogu. For leading his fellows and entrusting him and empowering him and to make sure that he leads us in this function. Bishop Odong, I want to thank you for spending time and coming to Mbarara and listening to all these long-winded speeches of Banyankore. Bishop Odongo nyenda kusiima ahabw'okuhayo obwire bwawe okaija omuri Mbarara kandi okahurikiza ezi embazo ningwa zoona ezihaibwayo abantu Bishop aba. Cyrus Tayebwa, omukyara wa Bishop Sheldon. Bishop Cyrus Tayebwa and the wife to Bishop Sheldon. Bishop Kwefuga ou nashanga yaarigira aha na munyaanyazi omukyara we ari aho. Bishop Kwefuga who has already left and my sister the wife is present. Nimbasiima munonga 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 I thank you okukwatanisa. so much for uniting. Hati niinyenda ngu mbagambire. Now I want to tell you. Ahabw'enki ninsiima abantu aba okukwatanisa. Why I thank these people for uniting. Hati itwe abarikumanya history ya Uganda kakye n'ekicweka kya Ankole. Us who know the history of Uganda and a part of Ankole. Tukaba tugira aha ekibiina bakyeta ngu nikumanyana. Nimanya ngu abamwe nibato tibakubimanya ebyo. We had an organization called Abokumanyana. Kumanyana ngu nyowe ndi ow'oruganda oru, ndi ow'ediini eri, tumanyane. So that we know each other, you know I'm from this clan, I'm from this religion, we know each other. Tutakwatanisa na bariya ab'orubaju ruriya. And we don't join with the other people of the other side. Kikaba kirimu abantu baingi, nambwenu baine abaana baabo hati n'abantu bakuru. It consisted of very many members and they had their children, they are now mature people. Mbwenu harugayo ekindi kyagira ngu itwe tukafa ki? Nakyo kyagira orubaju orwakyo. And another organization also came up and said let's also begin ours. Hati imwe mwamanyaine mutakitwenzire. Since you've known each other and you don't need us. Na bariya abatakitwenzire. And the other ones don't need us. Kandi itwe tukafa ki? What did we do wrong? Bakyeta tukafa ki nakyo kyagira ofiisi zakyo kyazaho. It was called Tukafa ki or what did we do wrong? Beitu ebyo bikaba nibiruga aha butakwatanisa omu madiini. But all those were coming out of disunity among the religions. Obutakwatanisa omu nganda. Disunity in clans. Mbwenu nyowe niinyenda kubasiima. Me I want to thank you. Okwikiriza Omwoyo wa Ruhanga kutukoresa. For accepting the spirit of the Lord to use us. Tukabuurira ekigambo kya Ruhanga nk'omuntu omwe. And preaching the word of the Lord as a one person. Niinyenda kusiima omukazi wangye Tangaza, mweta Tangaza, ngu zagamba Patience ki I want to appreciate my lovely wife. I call her Tangaza. I really call her Patience. Ahakuba omukazi wangye ku tukuba nitushoma tinkwija kugira mwanya kubarabiramu ku nkuba nimushoma leadership styles. When you're learning about emiringo ey'obwebembezi. She is supposed to be an introvert. Ashemereire kuba ari omuntu orikugaita rwagati. A Ahikire kuba ari omuntu orikwenda kuguma wenka. Orikwenda kuba wenka. Atarikujwara abantu. Otarikwegaita mu bandi. Atarikukwatana aha mabega. Not even helping one another. Kwonka omuntu oine omusingi nari shi depth y'amaani munonga. But someone who has a very deep depth. Desire Asiimwe Kagyesi ahabwa GNTV agarikwotsya. Wewe munonga Desire Asiimwe Kagyezi ahabw'amakuru ago. Baitu kandi omu kiteerane nikyo kimwe, Bishop Patrick Kwefuga orikugira ngu omuri Nyankore nibamweta Kwetegyeka, yaashaba abaikiriza boona omu ihanga ryona okubaasa kumanya ahabwaki amazima ga amaziba gaabo gaakingirwe nainga shi gaayigiire kandi batyo bagafukure bukiri kare. Yaabigamba obu yaaba ari aha ruteerane orwa Light Up Ankole for Jesus omu kishaayi Boma obu yaayehanangiriza abantu boona okubaasa kugaruka omu maziba gaabo bakamanya ahabw'enki gaakingirwe. Kwonka ahari abo abarikweteisa bakatyamukira eiziina rya Mukama, But to those who repent and come back to the Ruhanga name of naaza the kuba Lord, obusinguzi bwanyu. God is going to be your victory. Gambira mugyenzi wawe oti Yesu naaza kuba obusinguzi Tell your bwanyu. neighbor and say, God is going to be your victor. Niinyenda ekyahandiikirwe eky'omu Kutandika 26:18. I want to go to a verse in the book of Genesis 6, verse Ahabw'okuba 18. niyo thiimu yaitu. Because that is our theme. Nikishoma kiti. Isaaka yagaruka. Isaaka yagaruka. Yaigura amaziba. Yaigura amaziba. Agafukwirwe omu biro bya Abrahamu ishe. Agafukwirwe omu biro bya Abrahamu ishe. Ahakuba Abafilisitiya. Ahabw'okuba Abafilisitiya. Bakaba bagatabire bwanyima y'okufa kwa Abrahamu. Emyaka mingi revival ehikire omuri Nkore. So many years since revival came to Ankole. Amaziba gatimbwa. The wells were dug. Abantu baruga aha kuzira emiziro bazira ekibi. People to put off totems and started fearing sin. Enganda tizagaruka kwangana ahabw'okwitana. Tribes and clans started loving each other instead of killing one another they used to. Hariho ekigambo ky'orunyankore ekirikwetwa okukaraba enzigu. There is a word in Runyankore, omu Rujungu tukirimu, okukaraba enzigu. Okukaraba enzigu nikimanyisa eki? Okukaraba enzigu means this. Abagahe ku babaire baitana n'abashambo. When the Bagaba will be kill each other with the Bashambo. Eky'okubanza baitana gira oti baita. The first thing would kill each other. Say they killed each other. Habaho okusheesha eshagama. There was shedding of blood. Mbwenu eki babeeta okukaraba enzigu. Now whatever they used to call okukaraba enzigu. N'okuteeranira hamwe. It is to come together. Bakaita ente. And kill a bull. Still bakasheesha eshagama. And shed blood again. Bakagiriira hamwe. And they eat together that cow. Revival ku yizire omuri Ankole. When revival came to Ankole. Habaho kwitana. No longer there is killing. Habaho No killing kukaraba enzigu. No kukaraba enzigu. N'eshagama y'ebihangirwe tiyagaruka kushesheka. And the blood of the creatures was not shed again. Kureka eshagama y'omujuni. Only the blood of the Yaba niyo Savior yacungura abarikwangana. was the ones delivering those who Yaba hate niyo each other. yagarukanisa abantu n'abazigu The babo. people together with their enemies. Yaba niyo yakwatanisa abantu n'abagenzi The babo. people with their friends and relatives. Ahabw'eshagama y'omujuni mugiterere omu ngaro. Because of the Lamb of the Lord, the blood of the Lord, clap for it. Revival ku yizire. When revival came, Habaho ekintu kugira ngu aba nibazira omurara nari engabi. there was nothing like these ones have this totem and these ones have the other totem. Kureka bazira ekibi. Now they feared the sin. Niinyenda kwija kweta aha abarikuzira emiziro. I will just call some people here who still Kandi follow murimu, totems. murimu, murimu, murimu. And you are here, I see you. Kaije nkwitse engobe. I'm going to kill you with the ngobe. Reeba enkyende. Look at this monkey here. Niinyenda kubeeta. I will call you here. Kandi wowe otaizire aha. And if you don't come here, Ruhanga ataguma nakwecundaho nk'orikushwera. the Lord will not just keep on coming to you as if He's trying to marry you. Mukama asiimwe. Amen. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Revival ku yizire. When revival came, Yatimba amaziba. and he dug the wells. Aho okushaba kwabaire kutari. Where people prayer wasn't. Okushaba kwabaho. People started praying. Abantu bakira oburofwa. People got healed off from Abantu bashomesa. that, and people took children to school. Abantu batuura. And people lived. And Abantu survived. bamanya ebibi n'ebirungi. People knew good and bad. Bareka obushamba n'oburi nk'obw'enyamaishwa. They left fornication like of the animals. Emize n'emizimu. And all the demons and all the cultural things. Weaknesses z'enganda. And all the weaknesses of the tribes. Byaruga omu bantu. They left people. Itwe twitwa amarwa. And we used to be killed by pombe. Itwe tuba ebirare. For us, we just don't come home when we go. Owaitu turwana. We live as vagabonds and we fight. Owaitu okunda abafumu. We like just going to witchcraft. Itwe turwana obwiko. In our home, we fight omwiko. Itwe tutushwerwa. For us, we don't get married. Itwe tutushwera. For us, we don't marry. Owaitu obutungi tububayo. In our place, we don't get rich. Owaitu hariho orariire obwegombora. No one has ever read obwegombora. Revival ku yizire. And when revival came, Mwimutye mute emikono yanyu. lift your hands in the sky. Yesu yatushushanisa. Jesus brought us Muterere together. omu ngaro Yesu yatushushanisa. Jesus made us be the same. Hallelujah! We resembled each other. Mukama asiimwe munonga. Praise the Lord, guys. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Yagezaho revival kurwana. Revival fought. Obupentekote nabwo bwija bwatahamu. Pentecostalism came and joined. Ekanisa ya Anglican nyowe nimwo nazaariwe. I got in the Anglican church. I got born in the Anglican church. Ahabw'okuba ekaba eri embuurizi y'engiri. Because it was a preacher of the gospel. Nkaaga n'obwo ekanisa yatandika. 1964 when the church started. Nitwe twaba abashomesa akaba ari Kristo wenka It was owabambirwe. Christ the one who was crucified. Amazima amaziba gaguma nigatahwa. And the wells kept on giving Amaziba water. Amaziba gatambira amaka. The wells healed the families. Amaziba garugamu amaizi marungi The well g'amagara. produced good water of life. Amaziba gareetera abantu okutuura. The wells brought people to live. Amaziba in gabinga life. ebibi. The wells drove Gabinga out sin n'endwara and ez'obukafiiri. took away sicknesses of Mbwenu paganism. obwire ku bwahikire, When time came, Abafilisitiya batandika kugataba. the Philistines started covering Nambwe them. niinyenda ngu mpeereze homework. And I want to give you a homework. Waza kureeba omu organization zoona omu madiini goona, When you saw the organizations in all the religions, buri nkaito bagiteire omu kigyere kitari kyayo. every shoe is being put in a feet which doesn't fit. Orikwimuka kuheereza mesegi, Whenever someone stands up to give a message ajwara embaraga. and just he cross legs the shoes. Amaziba gaigara. Now the wells got covered. Omu Church of Uganda gaigara. In the Anglican Church, the wells got covered. Twine omwoyo ogu We have one spirit ogurikwigaza amaziba. which covers the Eki wells. barikweta obugaiga. That is what is called prosperity. Engiri ekafwa. The gospel died off. Omusingi gw'engiri gwateruka. The foundation left off. Amazima gateruka. The truth left. Ahabw'okuba ekanisa Because the church, omwanya gw'okwemerera omu mazima, instead of standing in the truth, bazirimu ahabw'okuronda esente. they are there just to give money. Ndiza Asimwe Kajese ahabwa GNTV aha Kishaiboma. Wari munonga Desire ahabw'amakuru ago. Beitu kandi niinyenda kwongyera kukwijutsya ngu eizooba rya nyencakare niryo eizooba ry'aha muheru obu ekiteerane eki ekya Light Up Ankole for Jesus kiraabe nikihendera tukataaha omuri Sunday eya Pentekooti aha izooba erya Sunday. Nyencakare nitwija kuba twineho omukuru w'eihanga rya Uganda His Excellence Yoweri Kaguta Museveni Ruhembo Gwenjura kandi hamwe n'omukazi we narishi omukyara we Maama Janet Kataha Museveni nibaija kuba bari aha kishaayi Boma kandi barikubaasa kuhendera oruteerane oru. N'ahabw'ekyo nitukweshengyereza, nitukushaba, nitukweta hoona ahu ori oije otwegaiteho ahari Boma nyenkyakare tushabe hamwe, tufukure amaziba kandi revival egarukye omuri Nkore. Omushana gugarukye gwakye omuri Nkore. Mukama akuhereze omugisha waaba noija eizooba rya nyenkyakare turikuhendera ekiteerane eki ekya Light Up Ankole for Jesus. Twagumizamu, Mukuru w'eihanga ryaitu rya Uganda Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yarugayo yashaba eihanga rya Kenya okubaasa kukwatanisa kurungi munonga n'eihanga erya Uganda okugira ngu ago mahanga gombi gabaase kugira enkwatanisa omu bicweka bitari bimwe na bimwe hamwe nangwa n'omu mishuuburo n'omu by'eby'obutegyeki n'ebindi byona. Ebi beitu abigambire obu abaire ataayayireho omu ihanga erya Kenya arikutaayayira mukuru w'eihanga rya Kenya. Katubireebe. At my invitation, His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni honored us by undertaking a state visit to Kenya. His visit underscores the profound significance we, as leaders, attach to the bilateral relations between Kenya and Uganda and to our shared commitment to further develop and grow our relations. Kenya and Uganda are firmly united by relations deeply rooted in shared history, culture, and aspirations for regional peace and prosperity. We recognize the importance of maintaining strong bilateral relations and are committed to expanding them for the mutual benefits of our two nations and our two peoples. I join His Excellency President Museveni in appreciating the significant outcome of the second session of the Joint Ministerial Committee held from May 12th to May 14, 2024 in Kampala, Uganda, which culminated in the signing of 7 instruments of cooperation between our two countries. Consequently, we now have a memorandum of understanding to anchor cooperation between our foreign services institutions, which ensure knowledge exchange and harmonization of structures and content of diplomatic training. Your Excellency, President Ruto, and all the dignitaries who are here, as you heard His Excellency summarized what we have agreed, the, the, the agreements, the protocols, I don't want to repeat those. The only issue is for me to point out that all that is guided by the historical missions which the Africans have finally crystallized. More than 60 years ago, when we got independence, we did not harmonize properly on the, on, on the, on the historical mission beyond liberation. There was talk that time of uhuru na umoja, but it was not deeply disassembled. What did uhuru na umoja mean? That's why, therefore, we have lost 6 decades. And as you can see in Africa, we have got so many problems. The collapse of state authority in so many countries. This is not accidental. This is really, this was inevitable and it was predictable. This is the only way not to leave anybody behind. And to remove the irrationality. You look at Africa. Africa really is amazing. And Latin America. Because Africa is one house, one building. Now, the sitting room is another country. The bedroom is another country. The other one is another country. Now, to go from the bedroom to the outside, you must go through another country. You must go get a visa. You must get... What's this now? Uganda is part of Kenya and part of Tanzania and part of DRC. But we are in the bedroom there. You fellows here, you are in the sitting room. Now to go out, we must knock. Please, can I go? Can I come to the sitting room? It is so irrational, so irrational. So I thank His Excellency for inviting me. Please don't allow me to talk, because if you give me audience, you do so at your own risk. I can talk for ages. Thank you very much. Diza Asimwe Kajese, ahabwa GNTV, agarukosya. Gwe niwe president w'ihanga ryaitu rya Uganda, ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni. Baitu kandi obwahati poliisi yarugayo n'okuhiga abanya-Uganda boona kubaasa kwetaba omuhururu eriyo negyenda omu maisho omu ihanga ryona eya census narishi okubara abantu. Ebi byona nibyijaho bwanyima y'omuntu omwe narishi omushaija omwe okwanga kwetaba omuhururu egi ey'okubarwa narishi census. Omushaija ogu arugire yagira ngu enyikiriza ye tekubaasa kumwikiriza kubarwa. Nahabwekyo tariho oshemereire kuba nakwata akacumu narishi orugaro kuruta ahari kyoma kya karimagezi naza kumubuuza kana na kataano aha bikwatiraine n'amagara gye. Katubireebe. Turiho nitugyenda omu maisho okwetorora eihanga rya Uganda obwahatiya abarikubara abantu babaasize kutunga ebizibu bitari bimwe na bimwe nangwa na hamwe aho okurugayo okashanga biitwa ahandi bayanga abantu ngu batababara kandi n'obumwe bateerwa enjura nangwa n'akashana. Pooriisi omuri Nakaseke obwahati eine omushaija orutwire nayeyeta Ruhanga wa Nakaseke ninga shi Jesus of Nakaseke kandi hoona ogwo arugireyo n'okukwatwa bwanyima y'okugira ngu ayangire ab'okubara abantu okwanga kumubara ahabw'okugira ngu we ni Ruhanga kandi akaruga okwo omu iguru ngu tibaine kuba nibamubara ahabw'okuba we ti munya Uganda ti muntu w'ensi egi. Agamba tasobola kukiriza abantu be okubaliirwa kubanga tebali bantu ba Uganda bali bantu ba wa heaven waggulu mungulu webabeera kati ffe twasazemu okumukwata kubanga tetumutegeera ngulu ki yagamba ate oba wayina okubeera then kitegeeza talina okubeera naffe kubanga ffe tulina okumanya omuwendo gwaffe. Yesu wa Nakaseke okw'omuri Luweero hoona arugireyo n'okutwarwa omu mbuga z'amateeka kandi atyo yaashomerwa emishango yeye ei arugireyo obundi akakora omu kuremesa gavumenti n'okugyenda omu maisho n'okukora entebeekanisa yaayo eriho neegyenda omu maisho ey'okubara abantu kandi hoona ogwo emishango arugireyo yaagihurira gye kurungi munonga hataine ekimuteganiise. So the offence against both of you is obstructing from executing lawful duty, duty sorry, to which national census and that is contrary to section. It is alleged you refused or neglected to give given information required by the officer, that is these enumerators who are carrying out the exercise of the census as per the government. Is that true? Bwanyima y'okushomerwa emishango egi kandi atyo akagihurira kurungi arugyeyo n'okwikiriza arikugira ngu yego emishango egyo nagimanya kandi tibaine eki baine kumukora ahabw'okuba we ni Ruhanga. It is true because I'm not staying in this world. I'm in another world. That's my issue I have. I come from heaven. Omuramuzi bwanyima y'okuhurira emishango ei ogwo orikweyeta Yesu abaasize kukora kandi nikwo atyo okurugayo akamushomera bakamutsindika ahari remand omu nkomyo okubaasa kurugayo kandi akagaruka omu kooti okureeta obundi bujurizi nangwa n'ebirikusingaho aha biro by'okwezi 29 by'okwezi oku kwenyini Okwakataano. You plead guilty to a charge, you lose the chance to apply for bail or be granted bail because you are no longer regarded innocent having accepted the offense. For that reason, you are hereby remanded till the 29th of May for breakfast. Bwanyima y'ebi byona n'okushomerwa emishango, hoona arugire n'okugaaniiraho naitwe kandi yarugayo n'okugira ngu abo eki bariho nibakora nibakimanya ngu beitu n'okwenda kumuremesa emirimo yeye kandi we ngu taine kuba naabarwa ahabw'okuba ti muntu w'omu nsi omu. It is me, Jesus Christ, King Navasivera, appointed by God because I told you I came from heaven. I'm not a member of this world. That's why I, you cannot cal calculate me with those of this world. I'm a different person. I first wonder why they brought me here. That is familiarity God. That is familiarity. They know what they are doing. That is the first day to see me. Ndiza Asiimwe Kagyese ahabwa GNTV Agarikosyo. Ogwo niwe Yesu ou abantu bariyo nibareeba omu shaaha egi orikweyeta Yesu ayangire kubarwa ngu we ti munya-Uganda kandi tari mu nsi egi n'ahabw'ekyo abarikwenda kumubara n'akamanyiiro n'okumweringaaniza ahabw'okuba we ni Ruhanga. Beitu kandi twayeyongyera omu maisho, abatuura kuruga aha mwaro gwa Port Bell omuri Wakiso barugayo baashaba gavumenti okubaasa kubairukangirira, kubahwera n'okubareetera obuhwezi bwona obu barikubaasa ahabw'okuba amaizi gabataahiriire, amaka gaashenyuka, amaju tibaakiine bubyamo n'ah'okuta omutwe narishi ah'okuta orubaju. Nibagira ngu eki kireeteire amagara gaabo okuza omu kwerarikirira ahabw'amaizi aga. N'ahabw'ekyo nibashaba gavumenti kubahwera n'okubairukangirira n'obuhwezi bwona. Ka tubireebe. Abatuura kuruga aha mwaro ogurikumanywa nk'ogwa Port Bell hoona obwahati barigayo n'okuteerera gavumenti omuranga okwija kubahwera kandi ekabajuna mangu bwanyima y'amaizi okuruga omu Lake Victoria kurugayo gakabatahirira kandi obwahati gatandikire kubabinga omu myanya yaabo ei baabaire nibakoreramu n'ei baabaire nibatuura n'abo abaabaire nibakora emirimo y'okujuba tibakijuba ahabw'okuba amaizi geyongyeire obwingi ekirikureetera amagara gaabo gaza aha bunkenke. Ebi byona baabigamba erya nyakazooba obu bambaganiira n'omunyamakuru waitu kandi hoona baarugayo n'okugira ngu obwa hatiiya baine kugira ekyakorwa ahabw'okuba nikyerarikiriza munonga okugira ngu amaizi geyongyeire kandi obwire bw'enjura buriho nibugyenda omu maisho eki barikugira ngu gavumenti eine kutema emiringo yoona eyakubaasa kubayamba kandi bakareeba ngu baahona amaizi aga tigabaita kandi obwo barikutunga eky'okurya nangwa n'eky'okubaisaho amaka gaabo. Abaingi nibagira ngu tibakikora ahabw'okuba nibatiina okuza aha nyanja aho okubaasa kujuba ebyenyanja nangwa n'abandi batandikire kufuruka nibagyenda omu myanya etari emwe n'emwe. Beitu ebi byona nibyijaho bwanyima y'okugira ngu amaizi geyongyeire kandi nibatiina ahabw'amagara gaabo. Omunyamakuru waitu yaabaasa kuhika omu mwanya ogwo okugira abu yaaganiiraho nabo. Waggulu nnyo okusinziira bwe galina okubeera era amazzi gakuba ne gatuuka ebweru n'abantu abatuuze baffe gayingidde ne mu mayumba gaabwe abamu basenguse n'okusenguka naye tukyalina obweraliikirivu nti amazzi gakyasobola okweyongerako kuba guno omwezi naddala ng'omwezi guno ogwokutaano gwe tulimu gubeera mwezi gwa nkuba era tukyeraliikira nti amazzi gayinza okweyongerako okwenkanankana ne ge twalina luli mu kiseera kya covid. Mulowooza kiva ku ki? Kasasiro mu nnyanja? Kiki? Amazzi si kasasiro, kasita amazzi gabeera ng'enkuba etonnya ennyanja n'ejjula ebooga ne gatandika okubeera nga gakola ki ageeyongera. Waliwo n'abajjako wano ab'amawulire ne bapimapima ne bagamba nti waliwo amazzi ge basiba naye kaakati bagenda gezaako okulabika nti bagasumulula omujjuzo gukendeereko naye tetulabangako kukendeerako nga kyeyongera bweyongezi. Mbeera wano Port Bell e Luzira naye nze kyensinga okwogerako esaawa za kakati ennyanja yajjula esaawa ya kakati tetuyikyalina tukola Mpitibwa Muhammad Ssenyonga nga ndi mukozi wa ku mwalo naye okuva ennyanja lwe yajjula tuli bubi tusaba gavumenti etuyambe amazzi galeme ate kutukola nga bwe gatukola ku luli kubanga ku luli twafiirwa ebintu bingi abamayumba ne bafiirwa abantu ne bafiira ku mwalo ng'ensonga eva ku mujjuzo gw'ennyanja kuba ennyanja yajjula amazzi gatulumbye naye batwagalako omusolo tebatukolera ku nsonga y'amazzi n'amazzi gatuli bubi tusaba gavumenti ekole Mukosebwa mutya? Anti ebintu byaffe byonooneka ne bizinesi kati zifudde oba tewali akyakola olw'omujjuzo lwaki ogw'amazzi n'emirimu gyaffe gifudde oba bw'otunuulira kati amazzi engeri ennyanja yakola ki yajjula era kati nebwotunuulira kati n'ebisamba biri nabyo bitulumba olw'omujuzo gwaki ogw'amazzi tetukyalina mirimu mirimu gyaggwawo tutuula butuuzi amazzi gatuli bubi amayumba abantu ge babadde basulamu gajjula amazzi kati tuli bubi olw'omujjuzo gw'amazzi tusaba gavumenti etukole etutunulemu Biza Asiimwe Kagyesi ahabwa GNTV agarikwotsya. Webare munonga Desire beitu amakuru ago gatuhitsya aha mbugiro y'amakuru g'erizooba agarikwotsya. Twakwebaza ahabw'okuguma ahari GNTV erikukuheereza amagara. Puroguraamu erikwija n'eya Evening Special hamwe na Bishop Dokita Silas Tayebwa Kandi otakaayebwa ngu ekiro eki ni overnight hanu ahari King of Kings Church. Mwije tushabe hamwe tubaase kweheerayo kimwe omuri Mukama obundi tukaayetantara abo abarikweyeta ba Yesu bakahenderera omu bihome. Omu kasheeshe twimukye tuze Booma okutakira Mukama okuhenderera kimwe ebitwire bitabire amaziba gaitu revival ekagyenda omu maisho. Mukama akuheereze omugisha guma ahari GNTV. Otakarugaho.